misalkan masalah Matic CVT-nya Toyota sama Honda itu beda guys. Itu nggak bisa dibejek teman-teman, itu wajib. Halo Sobat Matic, kembali lagi bersama saya Arya di YouTube Domo Transmisi. Nah, di video kali ini gue mau ngebahas nih satu unit mobil yang akan kita overhaul di bagian Matic-nya. Mobil ini kilometernya belum terlalu gondrong lah ya, baru ada di 139 dan mobilnya tahun 2015. Ini Toyota Alphard. Mobil ini ada keluhan, tapi keluhannya nggak akan gue spill sekarang. Jadi gue mau bahas dulu nih, mobil-mobil apa aja yang sedang pengerjaan di Domo Transmisi, Kelapa Gading Pusat. Di luar itu ada mobil Calya, itu di bagian R-nya itu jeduk. Nah, jadi mobilnya udah selesai overhaul, tinggal diambil sama yang punya. Nah, terus di luar juga ada mobil Civic FD. Itu dia kalau udah dipakai nggak lama nanti indikator D-nya tuh kedap-kedip, terus nanti mobilnya tuh jeduk-jeduk. Nah, itu udah selesai kita overhaul juga, tinggal mobilnya nanti diambil. Nah, mobil Sultan ini masalahnya apa? Gue mau tunjukin ya. Sekarang gue akan nyalain dulu mobilnya. Nah, oke, sekarang mobilnya udah gue nyalain. Nah, gue mau taruh mic ini ke sumber suaranya dulu guys. Nanti gak akan gue tinggal. Teman-teman udah denger di bagian Matic-nya itu ada bunyi. Sebenarnya masalah-masalah kayak gini kita udah pernah temui sebelumnya di mobil Harrier. Itu transmisinya sama kayak mobil Alphard ini, K115. Pertama ini kayaknya kalau nggak salah mobilnya tuh udah mulai ada kendala delay. Nah, terus dipaksain mobilnya ke puncak Bogor. Nah, begitu sampai puncak Bogor, udah mobilnya mogok, nggak bisa jalan. Mobil ini sebenarnya kalau masih posisi dingin, mobilnya bisa jalan. Nah, tapi kalau misalkan kondisinya udah panas, udah mobil ini mogok. Nah, jadi untuk proses pembongkarannya, tonton terus video ini sampai akhir.
Oke teman-teman, nah sekarang kita udah selesai overhaul mobil Alphard K115. Mobil ini kan datang kemarin itu di bagian maticnya itu kan udah slip. Untuk jalan aja mobil ini udah berat. Nah terus di bagian maticnya kan juga ada bunyi yang nah seperti itu kan. Nah sekarang kita udah selesai proses overhaul. Kita udah ganti di bagian puli sama beltnya, CVT-nya udah kita ganti. Terus dadanya juga udah kita ganti, kampas-kampasnya juga udah kita ganti. Nah sekarang kita tinggal proses terakhir yaitu test drive. Nah sebelum kita coba tes jalan, kita coba maju mundur dulu ya. Nah ini gue coba maju deh. Masuk. Mana ya, dia masuk ya. Sekarang R. Cantik. Ya lagi. Oke. Ini untuk maju mundur overall semua udah oke. Nah sekarang kita buat tinggal tes jalan aja. Yuk. Lagi nih kosong jalanan. Tolong aku. Tolong, kaki saya sakit. Nah sip, ini mobil udah cukup oke sih kalau buat sekarang gue mau coba tes di ini ya, tanjakan. Sekarang gue posisi udah ada di tanjakan, kelihatan ya jalannya nanjak. Nah ini gue masuk deh coba. Oke, masuk deh, nahan bro mobilnya, bagus nih. Masuk D, oke bagus. Masuk R, oke bagus. Nah, sekarang gue coba jalan. Wih mantep bro, kuat bro mobilnya bro. N lagi, tanjak. Wih mantep ini, wih paten udah oke banget ini mobil. Maju mundurnya udah gak ada masalah, tanjakan gak ada masalah, dipakai kecepatan tinggi juga udah gak ada masalah. Di mobil ini udah oke maticnya. Sekarang kita kalau ngebahas mobil Toyota, masalahnya kebanyakan apa aja? Toyota itu kan yang udah CVT itu berarti kan Alphard Gen 2 ke atas itu udah CVT. Harrier tahun 2019 18-an ya itu juga udah CVT. Itu kode gearboxnya juga sama. Altis juga udah CVT, terus Sienta juga udah CVT, terus Yaris juga udah CVT. Nah terus sekarang Avanza juga udah CVT ya kan. Nah sama Agya juga udah CVT yang terbarunya. Cuma CVT-nya Toyota yang terbaru kan namanya di CVT. Nah kalau misalkan masalah matic CVT-nya Toyota sama Honda itu beda guys. Nah kalau misalkan masalah CVT-nya Honda itu kan langsung putus ya, dan part yang perlu diganti biasa kan cuma beltnya aja tuh. Pulinya itu biasa bisa delay dulu masih bagus atau enggak. Nah, tapi kalau di Toyota masalah CVT-nya beda sama Honda. Nah kalau di Toyota itu misalkan nih untuk matic lamanya kadang masalahnya delay. Ada beberapa mobil untuk CVT Toyota tuh kadang butuh waktu itu pagi-pagi ya, terutama saat musim dingin itu bisa 10 menit baru mobil mau jalan, terus 5 menit mobil baru mau jalan. Itu biasa kayak gitu tuh, ada masalah-masalah delay. Terus ada juga kondisinya udah dingin atau udah panas, kadang delay beberapa detik baru mobilnya mau jalan. Itu ada juga tuh kondisi seperti itu. Nah terus biasanya yang paling sering ditemui perpindahan giginya tuh kasar, atau enggak ketika ketemu tanjakan itu udah nggak kuat tanjak. Nah itu biasa masalah-masalah Toyota. Nah cuma untuk Toyota ini biasanya perbaikannya itu sedikit lebih mahal dibandingkan mobil-mobil Honda. Nah, terus cara perawatannya gimana? Perawatannya basic, oli sama filter. Sama terakhir, jangan lupa untuk mobil CVT Toyota itu nggak bisa dibejek, teman-teman. Itu wajib. Kalau di Honda itu dibejek beltnya putus. Nah, tapi kalau di Toyota, teman-teman bejek itu beltnya sih nggak putus, cuma beltnya jadi tajam. Nah, ketika beltnya tajam itu akan melukai si pulinya. Nah, ketika puli luka, nanti perpindahan giginya akan berasa gerdek gitu. Atau pas ketemu tanjakan itu malah selip. Nah, jadi Toyota sih gitu kira-kira penyakitnya. Paling itu aja sih kalau dari gua, guys, untuk mobil Toyota Alphard ini dengan kode gearbox K115. Oh, ini 139 ini hitungannya udah oke sih. Bisa 139.000 nih. Bagus lah. Nah, paling itu aja untuk video kali ini. Jadi buat teman-teman yang punya masalah mobil matic, langsung aja datang ke Domo Transmisi Pusat di Kelapa Gading. Dan untuk di Surabaya, kita udah ada di Dokter Mobil Lontar, teman-teman. Dan juga jangan lupa nih follow Instagram kita di Domo Transmisi, sama TikTok kita juga, YouTube kita. Jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya. Terus buat teman-teman yang punya masalah mobil matic, langsung aja konsultasikan semuanya ke Domo Transmisi Pusat di Kelapa Gading. Paling itu aja. Domo Transmisi, running smooth. Domo Transmisi, dokternya Matic.